Houzik sanabagi pauda tongan mamafam singda pangthoknabagum National Sport Day English ngani kungamari ki thouram state ki thakta Manipur-dasu Department of Youth Affairs and Sport na sinduna ngasi pangthokkhre hi Adventure Club achan bigaida pangthokkiba thouram aduda Chief Minister N Biren fongdokkibada legendary hockey player Dhyan Chandbu ningsingba oina kumjali singani kungamathoida Prime Minister gi mityeng makhada warep lauduna Hougatlakliba Sanaroi-Singgi Lambi National Sport Day ki thouram asi hogdokduna lakli sport person ama oina maipak pangamba adu khaktanatana saruk yaba ngamba haiba asisu yamna maru oi lamdam asida thokliba irang asina matam kuina sana khonaba leptuna lakle adubu Hougatlakliba Sanaroi-Singgi Lambi amadi pidaba yadaba na maram oiraga sanaba hawhananaba amadi lambi ama pinanaba Leingakna Kanna Hotnari Manipur ki Hougatlakliba tangkak asidagi lan khalak taba yaroi thokliba irang asigi mamangda leiramba development ki thabak sing hangatna naba honadaba yaroi department kaya gi thabak sing review tawri awang nongpuk India da wind energy puthokpa yabasi Manipur khakta oiri maramaduna lamdam asida wind energy taruk kumba semgatna naba hotnari solar energy ki kanabasu hiram kaya da launa naba hotnari meyamnasu kanabasing khangna launa naba honabiu Aigi lairiba thabakta mai onsinduna hana leiramliba fibamda hanjinanaba hotnaminasi leiminariba ichil inausingsu nungsi chanana leinanaba hotnaminasi hainasu fongdokki thoramadugi saruk ama oina National Sports Day ga mari leinana pangthokpa Inter-Departmental Football Tournament gi final match su Manipur Police Sport Club amadi Yas Taramathoina sanaki Ngasigi thauramatuda Minister MLA amadi Rajya Sabha gi MP Sana Jaubalai semba yauna Olympic medalist Saikom Mirabai Chanu amadi folk song competition Bharat ka Amrit Kalasta Marishuba Taraklabi Benita Laishramna special guest oina sarugyaki thauramatuda Saikom Mirabai da Chief Minister na lupa lakh kun gamanga amadi Benita Laishramda lupa lakh tara piduna pungning thawatke Last 2017 na 2023 ki May ki tarik ahum ki mamanga leramba dugi Manipur ki development ki aduga harmoniously dai bagi adugi speed adugi rhythm lo koi kai bi aroi madu phakan na bai yam kana thok do botai awang no Bharat ta wind energy ki potential si lai diar kana effectively madu run to go aba open to go aba mafam se akoi Manipur na tana tai thena di na sai director Maniyadani ngona tami adu Manipur ki di mafam taruk kumba wind energy si puthokpa yani hai aduna madugi PR semna khotna tawbo yare adagi khoi yamaroi na longi singi minor irrigation na koina hana hutlaga ising leinung dagi ising singkhalaga lo unal liba mafam khungudra ga nipan koi ngasi adum identify tawre adu maniyadaga moina torokan solar pump duna tawbo yabugi port leire ki solar power na ruping da hapa matam daba yum du daida suppose megawatt ahum puthoi ahum senare khalasi hujiki solar power na puthoi ba ahum se adum grid ta yaula sakhraga ayenangi tax liba ka madu pesa to handa doine hybrid battery na mo hujik palba hore mai la ingaida ma se dum charge toroga thamba mai la thakanda matomda dum automatically thanjaba adu gumbagi port kyam kana paikali to hybrid sing se mayam tabil be Manipuri praja puna unu mase apply to biyo